Sabata labwino kwa inu nonse, amama, wadada, abambo, amayi, achinyamata, komanso ngakhale achitsikana. Ndikufunireni sabata yabwino. Ineyo m'bale wanu mwa Ambuye ndikufunireni madalitso a Yehova. Titatha kupasidwa masiku 6 ogwira ntchito, lafika siku la chisanu ndi chiwiri ndilo sabata lakupuma. Inu musabata mmakhala zinthu zambiri zovuta, ndipo mumafika ponena kuti kamafika siku la sabata kuti lero ndikhale pansi ndipumule, ndiganizire za ukulu wake wa Yehova. Ndikufunanso ndikukumbuseni kunena kuti musayiwale mawa 7 o'clock ndikubwera ndi programu ija ya Hymns of Hope Malawi edition, imene ndi programu yapadera. Mutu wa programu ya mawa ndikunena kuti kodi mwampangiranji Yehova pa zabwino zimene inuyo wakuchitirani. What have you done to God for the good things that he has rendered unto you? Inuyo mwapanga chani? Amayi ndi abambo, pali zinthu zambiri zimene Mulungu wakumwamba watichitira mchakachi. Tateni tikhale limodzi mu phwando la nyimbo komanso mawu achilimbikiso mawa 7 o'clock nthawi ya ku Malawi. Kwa inu amene muli mu Eastern Time izakhala 12 o'clock masana. Ndikufuna ndikuyitanireni nonse ku phwando limeneli, amayi ndi abambo. Ambuye akudaliseni. Chonde Satana asakufokeseni kuti lero musapembeze ayi. Tiyeni tikampembeze komanso tikakhala achimwemwe. Ife woyimba tikayimbe nyimbo zosisimusa. Ambuye akudaliseni inu nonse amene mukulalikira, amene mukutenga nawo mbali mu utumiki osiyanasiyana. Komanso ife tonse udindo wathu tipempherere kuti chipembedzo chathu cha tsiku la lero chikakhale cholemekeza Yehova. Ambuye akudaliseni mwakoma nonse.